Йошкар-Оласе 17-мше номеран йочасадын воспитательже Российысе эн сай воспитатель-влак коклаште. Юлия Гармаш Российысе воспитатель-влак конкурсын «Успешный воспитательже» номинацийыште кумшо вер дене палемдалтын. Тудлан йоча-влак дене паша профессий гына огыл, чумыр илыш. Йоча годсо шонымаш ончыкылыклан негызым ыштен. Марий пединститутым тунем пытарымеке, Юлия Гармаш вигак йоча-влак дене пашам тӱҥалын. Лу ий жапыште тиде корным ойырымылан ик ганат ӧкынен огыл. Тӱрлӧ йочасадлаште ыштен. Но идалык утла Йошкар-Оласе 17-мше номеран йочасадыште пашам ышта. Йоча-влак изи шымлызе улыт. Нуно кажне кечын миллион йодышым пуат. Молан тыге, молан туге? Мутлан, ик йодышыжо: молан тыглай окнаште узор уло, а пластик окнаште уке? Шымлымаш методика йодышым шындаш да тудланак вашмутым кычалаш тарата. Тыге йоча-влак уверым пален налыт, но шке гыч кычалаш огыт тунем. А шымлыме пашан ойыртемже йоча шке гыч кычалшаш. Ме, воспитатель-влак, йодышлан вашмутым кычалаш таратышаш улына, ача-ава-влакат полшышаш улыт. Пашам ыштыме жапыште опыт ситышын погынен, палемда Юлия Вячеславовна. Шкем тергыме амал денак тудо «Воспитатели России» лӱман конкурсышко ушнен да «Успешный воспитатель» номинацийыште кумшо вер дене палемдалтын. Проект да шымлыме паша дене методикыжым темлен. Воспитатель занятийым модыш, изирак путешествий, экскурсий гоч пайдалын эртара. Тыге йоча-влакым изи ийгот гычак шымлаш туныкта. Мемнан йочасадыште тыгай поро да талантан воспитатель Юлия Вячеславовна улмылан пеш кугешнена. А тыгай кугу конкурсышто сеҥымаш — воспитатель да чумыр коллективын сеҥымашыже. Тудын йоча да ача-ава-влак дене илышыш шыҥдарыме проектше-влак оҥай улыт. Йоча-влак изинек шымлызе лийыт да моторлыкым ужын кушкыт. Йоча-влак тыгай ийготышто чыла уверым моткоч писын шарнен кодыт. Сандене нуным чын корно дене виктарыман, палемда Юлия Вячеславовна. Лачак тыгай шонымаш дене кажне воспитатель шке пашажым виктара. Тыгодым нуно эше тӱрлӧ конкурслаште тергат. Россий кӱкшытыштӧ Марий Эл чӱчкыдын йоҥга. Ешарем, шукерте огыл Оршанке посёлкысо «Родничок» йочасадын воспитательже Наталья Петухова Россий кӱкшытыштӧ ойыртемалтын. Ончыкыжым тиде паша поро йӱлашке пура манын ӱшанена.